Слава Богу, братья и сестры, спаси Господи всіх. Сьогодні у нас четвер другої седмиці Великого Поста. Ми з вами будемо читати утренню молитву, дякувати Богові за ніч прожиту і просити благословення на предстоящий день. З вами чтець Анатолій Почаєв. Скажіть, будь ласка, чи мене чути? Чи нічого не рипить, так як вчора у нас на Ютубі були проблеми? Дайте знати, чи все гаразд. Чути гарно, спаси Господи. Ютуб чути гарно, прекрасно. Тікток. Напишіть, чи чути, чи є зв'язок. Слава навіки Богу. Все, значить, добренько. Тоді ще раз всіх вітаю сьогоднішнім днем, четвер другої седмиці Великого посту, і ми з вами зібрались на спільну молитву. З вами чтець Анатолій Почаєв, і будемо молитися. Господи, благослови. Молимося. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешнаго. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистыя Твоея Матере и всех святых, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, очисти ны от всякия скверны и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Воставши от сна, припадаем Ти, Блаже, и ангельскую песнь вопием Ти, Сильне: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. От одра и сна воздвигл мя еси, Господи, ум мой просвети, и сердце и устне мои отверзи, во еже пети Тя, Святая Троице. Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Внезапно Судия приидет, и коегождо деяния обнажатся, но страхом зовем в полунощи: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От сна востав, благодарю Тя, Святая Троице, яко многия ради Твоея благости и долготерпения не прогневался еси на мя, лениваго и грешнаго, ниже погубил мя еси со беззаконьми моими, но человеколюбствовал еси обычно, в нечаянии лежащаго воздвигл мя еси, во еже утреневати и славословити державу Твою. И ныне просвети мои очи умысленныя, отверзи моя уста, поучатися словесем Твоим, разумети заповеди Твоя и творити волю Твою, и пети Тя во исповедании сердечнем, и воспевати всесвятое имя Твое. Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем самому Христу, Цареви и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Наипаче омый мя от беззакония моего, от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое аз знаю, и грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших и лукавое пред тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех твоих, победиши, внегда судити ти. Се бо в беззакониих зачат есмь, и во гресех роди мя мати моя. Се бо истинно возлюбил еси безвестная тайны премудрости Твоея, явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и паче снега обелюся. Слуху моему даси радость и веселие, возрадуются кости смиренныя. Отврати лице Твое от грех моих и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, и Духом владычным утверди мя. Научу беззаконныя путем Твоим, и нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бых убо, всесожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношения и всесожегаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Верую во единаго Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия Единороднаго, Иже от Отца рожденнаго прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша. Нас ради человек и нашего ради спасения сшедшаго с небес и воплотившагося от Духа Свята и Марии Девы вочеловечшася, распятаго же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавшаго, и погребеннаго, и воскресшаго в третий день по Писаниям, и восшедшаго на небеса, и седящаго одесную Отца, и паки грядущаго со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца, и в Духа Святаго, Господа Животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сыном спокланяема и славима, глаголавшаго пророки. Во едину святую, соборную и апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущаго века. Аминь. Боже, очисти мя грешнаго, яко николиже сотворих благое пред Тобою, но избави мя от лукаваго, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденно отверзу уста моя недостойная, и восхвалю имя Твое святое. Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна востав, полунощную песнь приношу Ти, Спасе, и припадая вопию Ти: не даждь ми уснути во греховней смерти, но ущедри мя, распныйся волею, и лежащаго мя в лености оскори востави, и спаси мя в предстоянии и молитве, и по сне нощнем возсияй ми день безгрешен. Христе Боже, спаси мя. К Тебе, Владыко Человеколюбче, от сна востав, прибегаю, на дела Твоя подвизаюся милосердием Твоим и молюся Тебе: помози мне на всякое время, во всякой вещи, избави мя от всякия мирския злыя вещи и диавольскаго поспешения, и спаси мя и введи в Царство Твое вечное. Ты бо еси мой Сотворитель и всякому благу Промысленник и Податель, о Тебе же все упование мое, Тебе славу воссылаю, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Иже многою Твоею благостию и великими щедротами Твоими дал еси мне, рабу Твоему, мимошедшее время нощи сея без напасти прейти, от всякаго зла противна. Ты Сам, Владыко всяческих Творче, сподоби ми истинным Твоим светом и просвещенным сердцем творити волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю, Боже сил и всякия плоти, вышних живый, на смиренныя презираяй, сердца же и утробы испытуяй, сокровенное человеков яви предведай, Безначальный, Присносущный Свете, у Негоже несть пременения или преложения осенения, Сам, Безсмертный Царю, приими моления наша, яже в настоящее время на множество Твоих щедрот дерзающе от скверны к Тебе остен творим, и остави нам прегрешения наша, яже делом и словом и мыслию, ведением или неведением согрешенная нами, и очисти ны от всякия скверны плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенною мыслию всю настоящую жития нощь прейти, ожидающим пришествия светлаго и явленнаго дне Единороднаго Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Воньже со славою Судия всех приидет, комуждо отдати по делом Его. Да не падшии и обленившеся, но бодрствующии и воздвижени в делании, обрящемся готови в радости божественный чертог славы Его совнидем, идеже празднующих глас непрестанный, неизреченная сладость зрящих Твоего лица доброты неизреченную. Ты бо еси истинный свет, просвещаяй и освящаяй всяческая, и Тя поет вся тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим, Вышний Боже, Господи, милости творящего присно с нами, великая же и неисследованная, славная же и ужасная, ихже несть числа, подавшего нам сон во упокоение немощи нашея и ослабления трудом многотрудныя плоти, благодарим Тя, яко не погубил еси нас со беззаконьми нашими, но человеколюбствовал еси обычно, и в нечаянии лежаща ны воздвигл еси, во еже славословит державу Твою. Темже молим безмерную Твою благость, просвети наша мысли очеса, и ум наш от тяжкого сна лености восстави, отверзи наша уста, исполни я Твоего хваления, яко да возможем непоколебимо петиже исповедаться Тебе во всех и от всех, славимому Богу, безначальному Отцу, со Единородным Твоим Сыном и всесвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воспеваю благодать Твою, Владычице, молю Тя, ум мой о благодати ступати, право ми настави путем Христовых заповедей, бдети к песни укрепи, уныния сон отгоняющи, связана пленницами грехопадения, мольбами Твоими разреши, Богоневесто, в нощи мя и во дни сохраняй, борющих враг избавляющи мя, Жизнодателя Богородчая, умерщвленная мя страстьми оживи, яже светни вечерни рочая, душу мою ослепшую просвети. О дивная Владычня палато, дом Духа Божественна мене сотвори, Врача рочая, врачуй души моея многолетныя страсти, волнующся житейскою бурею, ко стезе мя покаяния направи, избави мя огня вечноющаго и червя, яже злаго и тартара, да мя не явиши бесом радование, иже многим грехом повинника, нова сотвори мя обветшавшаго, нечувственным при непорочныя согрешении, страна муки всякия покажи мя, и всех Владыко моли, небесная ми улучити веселие со всеми святыми сподоби. Пресвятая Дево, услыши глас непотребнаго раба Твоего, струю давай ми слезам Пречистыя, души моея скверну очищающи, стенания от сердца приношу Ти непрестанно, усердствуй, Владычице, молебную службу мою приими, и Богу благоутробному принеси. Превысшая Ангел, мирскаго мя превыше слития сотвори, светоносная сея небесная, духовною благодатью мя направи, руце воздею и устне к похвалению, оскверненных скверною всенепорочная, души тленных мя пакости избави, Христа прилежно умоляющи, Емуже честь и поклонение подобает, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Многомилостиве и всемилостиве Боже мой, Господи Иисусе Христе, многия ради любве шел и воплотился еси, яко да спасеши всех, и паки Спасе, спаси мя по благодати, молю Тя, аще бо от дел спасеши мя неси, благодати дарно долг паче, и мною в щедротах неизреченных милости верою бо мя рекл еси: о Христе мой, жив будет и не узрит смерти во веки. Аще убо вера, яже в Тя спасает отчаянных, еси верою спаси мя, яко Бог мой еси Ты и Создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не взыщеши дел отнюдь оправдающих мя, но та вера моя да довлеет вместо всех, та да отвещает, та да оправдит мя, та да покажет мя причастника славы Твоея вечныя. Да не убо похитит мя сатана и похвалится слове, еже отторгнути мя от Твоея руки и ограды, но или хощу, спаси мя, или не хощу, Христе Спасе мой, при двори скоро, скоро погибох. Ты бо еси Бог мой от чрева матери моея. Сподоби мя, Господи, ныне возлюбити Тя, якоже возлюбих ингода Ти сам и грех, и паки поработати Тебе без лености тошно, якоже поработах прежде сатане льстивому, наипаче же поработаю Тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Ангеле, предстояй окаянной моей души и страстной моей жизни, не остави мене грешнаго, ниже отступи от мене за невоздержание мое, не даждь место лукавому демону обладати мною насильством смертнаго сего телесе, укрепи бедствующую, худую мою руку и настави мя на путь спасения. Ей, святый Ангеле Божий, хранителю, покровителю окаянной моея души и тела, вся мне прости, еликими тя оскорбих во вся дни живота моего, и аще что согреших прешедшую нощь сию, покрый мя в настоящий день и сохрани мя от всякого искушения противнаго, да ни в коем гресе прогневаю Бога, и молися за мя ко Господу, да утвердит мя в страсе Своем и достойна покажет мя раба Своея благости. Аминь. Пресвятая Владычице моя Богородице, святыми Твоими всесильными мольбами отжени от мене, смиреннаго окаяннаго раба Твоего, Уныния, забвения, неразумия, нерадения, вся скверная, лукавая и хульная помышления от окаянного моего сердца и от помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко нищ есмь и окаянен, и избави мя от многих и лютых воспоминаний и предприятий, от всех действий злых свободи мя, яко благословенно еси от всех родов, и славится пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Молите Бога о нас, вси святии угодники Божии, яко мы усердно к вам прибегаем, скорым помощникам и молитвенникам о душах наших. Богородице Дево, радуйся, благодатная Марио, Господь с Тобою, благословена Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, и помилуй отца моего духовного, родителей моих, сродников, начальников, наставников, благодетелей. Всех ныне нами тут поминаемых и всех просивших о них помолитеся, всех воинов на поле брани и всех православных христиан. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих, родителей моих, сродников, благодетелей. Всех ныне нами тут поминаемых усопших православных христиан, всех воинов на поле брани убиенных, и всех, иже некому о них помолитеся, и всех от века усопших православных христиан, и прости им вся согрешения, вольная и невольная, и даруй им Царствие Небесное. Псалом 90. Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небеснаго водворится, речет Господеви: Заступник мой еси и прибежище мое, Бог мой, уповаю на Него. Яко Той избавит тя от сети ловчей, от словесе мятежна, плешма Своима осенит тя, и под криле Его надеешися, оружием обыдет тя истина Его, не убоишися от страха нощнаго, от стрелы летящия во дни, от вещи во тьме приходящия, от стрящия беса полуденнаго. Падет от страны твоя тысяща, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоима смотриши, и воздаяния грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, Вышняго положил еси прибежище твое, не приидет тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелом Своим заповестит тебе, сохранити тя во всех путех твоих, на руках возьмут тя, да никогда преткнеши о камень ногу твою. На аспида и василиска наступиши, и попредеши льва и змия. Яко на Мя уповаяй, избавлю и, покрыю и, яко позна имя Мое. Воззовет ко Мне, услышу его, с ним в скорби изму его, и прославлю его, долготою дней исполню его, и явлю ему спасение Мое. Читаємо молитву Єфрема Сиріна. Після кожного прошення поклон б'ємо земний. Буде три земних поклонів, потім «Боже, милостив будь ко мне грешному», поясні 12, потім читається вся молитва, один земний поклон. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Боже, милостив буди мне грешному. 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 Боже, милостив буди мне грешному, и очисти мя. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную Матерь Бога нашего, честнейшая Херувим и славнейшая без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, благослови. Молитв ради Пречистыя Твоея Матери, силою честнаго и животворящаго Креста, Архистратига Божия Михаила, всех прочих бесплотных небесных сил, святых славных и всехвальных апостолов, иже во святых отца нашего Николая, архиепископа Мирликийского чудотворца, святаго равноапостольнаго великаго князя Владимира, великия княгини Ольги, святых великомучеников, целителя Пантелеймона, Георгия Победоносца, святой великомученицы Варвары, священномученика Киприана, мученицы Иустинии, преподобных и богоносных отец наших Мефодия, Иова, Амфилохия, чудотворцев Почаевских, Антония, Феодосия и прочих чудотворцев Киево-Печерских, Сергия и Никона Радонежских, Серафима Саровского, Паисия Афонского, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, священномученика Нестора, епископа Могидийского, преподобного Кассиана Римлянина, мученика Феоктириста, преподобных жен Марины и Киры, священномученика протоиерея патриарха Александрийского, преподобного Василия Исповедника, преподобного Иоанна, нареченного Варсонофием, епископа Дамасского, блаженного Николая Христа ради юродивого Псковского, священномученика Арсения, митрополита Ростовского, ихже и память ныне совершаем, и всех святых Твоих. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Аминь. Спаси, Господи, братія і сестри, за молитву. Божою милостю ми з вами знов прославили Бога, подякували Йому за нічку, попросили благословення на цей сьогоднішній день. Сьогодні в нас четвер другої седмиці Великого Поста. Спаси, Господи, всіх. Де купляв таку Голгофу? Є в нас в лавці, в іконній лавці є така Голгофка. Якщо хто хоче купити, заходите на офіційний сайт Свято-Успенська Почаївська лавра, магазин книжковий, і там ви можете знайти. Я, ну, правда, не цього року я купляв, я і раніше купляв, але бачу, що того року також є. Спаси, Господи, всіх, всім Божої допомоги на предстоящий день, покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя. Ну, тоді не знаю. Шукайте в себе. Ангела-хранителя всім, спаси всіх Христос. З вами був чтець Анатолій Почаїв. Божої допомоги всім. Спаси Христос.